Permacultura Timor Leste Permatil ho Presidenti Autoridadi Regiam Administrativo Especial Oikus Jambeno asina acordo conservação recurso B no meio ambiente iha oikusi. Seremonia sina acordo entre Permatil ho Presidente Autoridade Região Administrativa Especial Oikusi Ambeno ne halau iha edifício James Farol Sexta ne. Jurnalista Sira, Diretor Eksekutif Permatil Eugenio Ego Lemus Dehan, Sira sina acordo atau halu kooperasaun hareba suntu konservasaun rekursus B no ambiental iha oikusi. Nia Dehan, fo apoio no formasaun ba juventude Sira iha oikusi sai papel importante ho dikontribui no apoio atividade rekursu B no rehabilitasaun meio ambiental. Nia mos espera kata ho Permatil nia presensa bele apoio autoridade iha raiwa no komunidade sira atu hari asunto be matang no meio ambiente. Ondora ame asina acordo entre Permatil o raiwa e dane atu alokuperasaun ida atu hari ba ida asunto konservasaun rekursu B no ambiente iha rekursu iha raiwa toma. E segundo atu mos ko apoio atu konformasaun ba itunia no juventude sira pensar sira iha oikusi para depois sira bela sai anesa halo papel importante pode kontribui ka apoio atividade konservasaun rekursu B no rehabilitasaun meio ambiental iha aldea ilida kiha oikusi tanema klori Permatil nenara ami konten tetebes. E o Lauren da DRN celebra acordo o presidente da autoridade Raiva e nomos estrutura Sira atualmente pelo qual vivam Permatil durante Tinangida atu hal atividade hal ikusi e atividade da net tese halu ho acampamento bolo de oikusi para maior camp neve se halau os 21 ao 26 agosto e a patinaran lakofa. Ia fatihan esa presidente autoridade região administrativo especial oikusi Ambeno Arsenio Paixão Banu Hadeten acordo ho Permatil ne tambah karak atu restaura vale be matan sira iha oikusi. Presidente Raiwa, halo acordo ne ho Permatil ami hare ona zebu Permatil halo ne lafo be ida lai hane to sai iha vale. Arraigamos al proyecto Tira que da Mbappé, proyecto Embu, proyecto Perforação B, Lelao, mas a ida técnica na Bema Gami Hare Permatil Halone, le usa recurso Itania Vasi, usa Itania Rai de Ibuzione para restaura Falipe Mata Sira Ibuzione. Então, a minha exemplo do aluno é dar, é a Vigi, é Permatil Halo, e a Carmeira. Também é uma que a Raiwa, a autoridade, usa Permatil a tua ajuda a Raiwa. Tu reforça o teu serviço e a área B. A autoridade Raiwa, a projeto de Iraqueda, não é que consegue. Mas a Tama, o Permatil, a tua área sustentabilidade. A tua área recurso, a Raiwa tem que aprender rasik para continuar e projeto tira ainda nem bele ajuda a Raiwa tu continua a re preserva be também a Rai Surin Befa a Tambua e a só a serve sira halo serviço makas preserva be sira nesse su serve ne menos vai be e temos tem que halo esforço para ir ter menos vai be vai ter nia bene la ostet ba ema ba Raiwa ne bene la ostet ba ema bene ba balada fuixira ba ai horis ba foho nebe makmuli e atu fo falina in ba foho o rai nebe makmuli sana susar be. Joanina Belo, STL News. Kita haluhan like, comment, subscribe, inomosh belefah tutang.